5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanal bay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa dung tagapagbareta. Marhay na hapon, ako po ang sa indong magiging tagapagbareta ngunyan na Lunes, petsa 13, Nobyembre 2023. Ako po si Pio Fernandez. Inutuntaan despatsos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linyan sa muyang Chief Reporter, kumpadreng Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Please go ahead. Asistensya pinansyal man lamang ang pinagahagad kan familia kan personang naligis nin train sa barangay Bagumbayan, Huasca, Sabago. Matapos na agihan ini nin train na aling higaw going to Naga. Ini anhagad kan familia sa nagluwas na investigasyon follow-up kan Huas PNP kung saan bilang pagtumar parte may mga taga-PNR personnel nang nagbisita sa Huas Kasabago para magkuha kan official na report sa polis. Naglalao man Huas PNP asin familia na matatawanin konsiderasyon ang kaagadan kan familia sa aksidente palduang bisis na ini nangyari digdi sa Tercer Distrito Kanalbay, parehas gadan ang mga biktima. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jim. Dagdagan tapaan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si Kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. Preparado na ang duwang grupo kan mga SK Chairman digdi sa Legazpi para sa eleksyon kan SK Federation sa aga. Susog sa latest na informasyon, alas 7 nin aga. Ang schedule na mag-retripon ang mga sanggunian kabataan chairman digdi sa Legazpi City. Ali sa 70 mga barangay sa Sarong Hotel para magkaigwakan eleksyon. Bigla man na kanya-kanya ng grupo ang mga ini. Dahil nga ni may kanya-kanya ng grupo man na nasa pagpreparar kan sa indang imamanok sa maabot na eleksyon sa aga sa federasyon. Bigla man na talagang matindi ang labanan dahil may kanya-kanyang diskarte ang duwang grupo para makapili ng presidente na yun maging representante sa sangguniang panglungsod bilang sa sektor kan mga jóvenes digdi sa syudad sa mga maabot na aldaw. Alarmario, DCGB. Thank you so much, Kumpadreng Al. Ngunyan sa dispatsos kan mga bareta sa lado nasyonal, nanumpa na kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang mga bagong miyembros kan Partido Federal kan Pilipinas ang mga dating miyembros kan Partido Demokratikong Pilipino Lakas ng Bayan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaibanan sa mga nanumpa si Interior and Local Government Secretary Attorney Benhur Abalos asin 30 iba pang kongresistas pati na mga opisyales lokal. Nag-atinder mismo si Marcos sa oath-taking sa opisyal sa Malacanang. Apwera kay Abalos, nagbalyuning partido si the Negros Occidental Congressman Francisco Benitez, Leyte Congressman Richard Gomez, Quezon City Congressman Ralph Wendell Tulfo, Laguna Congresswoman Maria Jamina Catherine Agaraw, Zamboanga del Norte Congresswoman Glona Labad-Labad,
Pangasinan Congresswoman Marlene Primicias Agabas. San Jose del Monte, Bulacan, Congresswoman Florida Robes. Occidental Mindoro, Congressman Leody Tariela. Nueva Ecija, Congresswoman Rosana Vergara. Asin Bulacan, Congresswoman Linabel Villarica. Kapartido naman ngunya ni Marcos, Sinda Quirino, Governor Daquila Carlo Cua. Ormoc City Mayor Lucy Torres. Cabanatuan City Mayor Maika Vergara. May Kawayan City Mayor Henry Villarica. Cabanatuan City Vice Mayor Julius Cesar Vergara. Asin Soraya Vice Mayor Antonio Bendita. Mientras tanto, pigdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Rafael D. Consing Jr. bilang President as in Chief Executive Officer kan Maharlika Investment Corporation. Sa presente, si Consing ang nagsiserving Executive Director kan Office of the Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs sa irarum kan Marcos Administration. Parte kan sa iyang accomplishments ang pagiging multi-awarded C-level executive na may hararom na eksperyensya sa corporate governance, mergers and acquisitions, corporate financing, global capital markets, stakeholder relations as in business strategy development. Si Consing ang graduado sa De La Salle University, Manila asin nag-adal sa irarum kan Strategic Financial Leadership Program kan taon 2016 sa Stanford University Graduate School of Business Emerging Chief Financial Officers. Bago paan sa iyang appointment sa government service, naging magayon ang dalagan kan sa iyang karera sa pribadong sektor. Piglalauman na magagampanan ni Consing ang importanteng papel sa pagpapatibay kan mga estratehiya kan kapitalismo kan korporasyon asin pagkontribuer sa pagrambong kan ekonomiya kan Pilipinas sa irarom kan Maharlika Investment Corporation. Mientras tanto, fake news ang informasyon na si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ang nasa likod kan uring-udig na planong destabilisasyon sa gobyerno. Sigun kay Senador Christopher Bongo, midbid niya ang dating presidente asin dai inimagibo asin dai malaog sa siring na mga destabilization plot. Tiwala si Go na aram naman kan Puwersas Armadas kan Pilipinas kung si Isay ang nasa likod kan plano asin ang intelligence community ang nakakaaram kung talagang may kinaaraman ang dating presidente sa pagpapawagas nin fake news. Sinabi ni Go na ang dating presidente ang sarong abogado aram kaini kung ano ang tama asin sala asin nagsusunod ini sa rule of law. Siniguro man kan senador na wara sa pagkatawo asin bako estilo kan dating presidente ang pagkaparibok asin dakula ang paggalang kaini sa demokrasya, chain of command asin kagustuhan kan mga tawo. Apelasyon ni Go sa mga nagpapalakop kan fake news na punduhona ang pagraot asin pag-intriga sa relasyon kan presenteng administrasyon kay dating presidente Duterte. Mientras tanto, sinurog kan Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 ang kahagada ni dating Senadora Laila de Lima na makapagpiyansa. Ini ang pinagkonfirmar kan abogado kan dating Senadora asin dating Justice Secretary na si Attorney o kayaan kan dating Senadora na si Attorney Bonnie Tacardon matapos ang sobra sa 6 na taon na pagkakakulong ni de Lima. May koneksyon ini sa natatadang ikatulo asin ultimong kaso may kinaaraman sa illegal na droga. Nagpahayag maning kaugmahan ang mga taga-suporta ni de Lima bilang pagselebrar sa naging desisyon kan korte.
Mientras tanto, mas magiging efektibo ang Maharlika Investment Fund Act kasunod kan pag-amyendar sa Implementing Rules and Regulations kan ley. Sigun kay Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman, mas magiging libre asin bukas sa saindang mandato ang Maharlika Board sa paghahanap nin mga investment opportunities. Mapakusugban kan bagong IRR ang paninimbagan kan mga opisyalis kan Maharlika Investment Corporation. Positibo naman ang DBM na magana ang MIF bago pa man matapos ang presenteng taon. Mientras na sinabi naman ni Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs Rafael Consing Jr. na ang inamendra na IRR ang may katuyuhan na magiyahan ang pag-implementar kan MIF Act asin bako para magtalaan nin mga partikular sana na patakaran para sa Maharlika Investment Corporation. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kan mga bareta, pigo konsiderar ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na nasa kurit kan kapaladan ang pagiging hepe kan Philippine National Police. Sigun kay Acorda, kan enot dai siya makapaniwala na siya ang pipilion ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang ika-29 PNP Chief. Si Acorda nakatalaan na magretiro sa Disyembre 3 asin igwa na siyang rekomendado sa presidente na posibleng magsalida sa iya. Afuera sa PNP Command Group na kinabibilangan ni na Deputy Chief for Administration, Police Teniente Colonel Rodel Sermonia, Deputy Chief for Operations Police Teniente General Michael John Dobria, asin Chief of the Directorial Staff Police Teniente Colonel Emmanuel Peralta, matanugman ang kandidatura sa pagka-PNP Chief ninda CIDG Director Police Major General Romeo Karamat Jr., NCRPO Director Police Brigada General Jose Melencio Nartates, asin PNP Director for Controllership Police Brigada General Romel Francisco Marbel. Mientras na sinabi ni Acorda na sa primerong aldaw kan sa iyang pagiging citizen Acorda, mabawi siya sa iyang familia alagad da niya pigsarado an anuman na pag-opreser nin anuman na posisyon na itatangro sa iya sa gobyerno. Mientras tanto, kumpiyansa si Philippine National Police Chief General Benjamin Acorda Jr. na iwawalat niya na areglado ang PNP. Sinabi niyang ang halangkaw na trust ratings kan PNP gikan sa publiko ang saro sa sayang iwawalat na legasiya. Sa sayang testimonial parade sa Baguio City kan weekend, nagpasalamat si Acorda sa Philippine Military Academy na nagmolde sa saya nin 37 taon bilang miyembro kan uniformeng lado. Nagpasalamat man siya sa gabos niyang mga kaibanan sa trabaho asin tinugon ang mga pulis na mantineron ang kumpiyansa sa sainda kan publiko. Si Acorda maretiro sa serbisyo sa maabot na Disyembre 3 bilang ika-29 pamayo kan Philippine National Police. Mabueltada ang despatchos kan mga bareta pakaliis kan nagkapirang pagirumdum. Mga pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panabong ko. Kaya sa selyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? Isang kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panabong ko, maintenance pa lang, nakaplikot na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala, laging handa. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum-yum kaysa ibang dog food.
Gawa ng mga expert sa USA. Sulit at masustansya. Yum-yum talaga! Yum-yum! Ang choice ng barkada ko. Pag naubos ko itong 1 kilong sili in 30 seconds, 60 million pesos ko ha. Ge. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ng Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Oh, nahiling mo na ang tatanems. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagpartisipar ang Council for the Welfare of Children sa Department of Education, Local Government Unit, Taguig, mga magurang asin mga estudyante na magkaigon ng tulos na investigasyon para maaraman ang tunay na nangyari sa duwang aki. Sigon sa CWC, handa sinda na magtaon ng tabang na kaipuhan para mabantayan ang kapakanan kan mga hobenes sa ngunyan. Nangapudan man ang konseho sa mga magurang na bantayan asin i-monitoran sa indang mga aki, bako sana sa pisikal kundi maging sa mental health kan mga ini. Mental sa tinaawan doon kan CWC na kaipuhan na magtabangan asin magkasararo ang mga magurang katuwang ang DepEd sa tamang paggabay asin matawan ng supesyente asin tamang pag-ataman ang mga aki. Mientras tanto, nag-abiso ang Department of Social Welfare and Development sa publiko, partikular ang mga motorista na daipagtawanan nin anuman na limos, lalo na nin kwarta ang mga nanglilimos sa tinampo. Ini ang pahayag ni DSWD spokesperson Romel Lopez dahil kung padagos na nakakaresibin nin tabang sa tinampo, magpapadagos ining pabalik-balik sa kalye para manglimos. Hinagad ni Lopez sa mga may mauyong buot na gusto manaunin tabang sa mga tios na itaon na sana sa mga NGO o sa mga ahensyas kan gobyerno arog kan DSWD an sa indang tabang para sa mga tios para sinda na mismo ang personal na mananao sa mga nangangaipo. Sinabi ni DSWD Undersecretary Edu Punay na sa sobra sa 1,000 individual na nai-report kan MMDA na nahiling sa mga tinampo sa Metro Manila na may sobra sa 70 na individual na ang naghali sa tinampo asin sa indang natabangan. Sinabi niyang igwas sindang natabangan hali sa pag-istar sa tinampo na nagbalik probinsya na asin ang iba natabangan na magtrabaho arog kan pagmaneho kan pedicab. Tinawan doon ni Punay na sinda o kaya na day sinda mapundo sa kod na day nagpapasakop sa mga programa kan DSWD ang mga taong tinampo asin dahil interes ninda na magtabang sa gabos na nangangaipo.
Mientras tanto, pigi-imbestigaran kan mga otoridad ang napabareta na pagdakul kan mga makilimo sa tinampo sa Metro Manila bago pa ang Kapaskuhan asin posibleng may koneksyon sa sarong criminal syndicate. Sigun kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, igwasindang pigigibong investigasyon ngunyan na igwanin sarong syndicated group na pinag-aprobitsaran ang mga indigenous people na mga kababayan ta. Dagdag pa ni Gatchalian ang presensya kan mga makilimo sa kahiwasan ng Manila syndicated. Sigun sa opisyal, kakasuhan ng human trafficking kung si Sayman ang nag-organisar ka ini. Mantang sinabi kan na Metro Manila Council na daipa napapatunayan ang koneksyon kan mga makilimos sa mga sindikato alagad pig-refer na ini sa pulisya. Mientras tanto, suportado ni Senador Christopher Bongo ang propestong aumento sa sweldo kan mga empleados kan gobyerno, mantang pigbubusul man ang pag-itaas kan sweldo asin benepisyo kan mga paratukdo, siring man ang budgetary support para sa National Academy of Sports sa New Clark City, Capas, Tarlac. Durante kan deliberasyon kan Senado sa pundo kan Department of Education, pinag-unabita ni Senador Go ang naging pahayag ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman sa Development Budget Coordination Committee hearing asin durante kan preliminary interpellations na may 17 bilyones pesos na alokasyon para sa Salary Standardization Law 6 sa proposed 2024 national budget. Ini nangangahulugan na may aumento sa sweldo ang mga empleyado sa masunod na taon. Hinagad man ni Go sa DepEd na mag-adbukar nin magayon na kompensasyon asin benepisyo para sa mga paratukdo asin midbidon an sa indang ekstraordinaryong dedikasyon asin dai matatawadan na kontribusyon sa pagmolde kan futuro kang nasyon. Mientras tanto, nag-apilar ang Bureau of Corrections sa Supreme Court na magpaluwas nin malinaw na guidelines sa implementasyon kan Acta Republica 10592 o Good Conduct Time Allowance Law. Sa taho ini kan pagkalibong sa pagpapautob kan nasabing lay. Ipinunto ni Bucor Director, Bureau of Prisons, Bucor Director General Gregorio Pio Katapang sa Supreme Court decision sa Hill Miguel versus the Director Bureau of Prisons kung saan nagkaperang mga inmates na convicted sa murder as in iba pang heinous crimes ang na-disqualify sa nasabing lay. Kontra man ini sa kaso kan Maklang versus Honorable Laila Dilima na may koneksyon man sa heinous crime na kidnapping. Sinabi ni Katapang na magayon ang nasabing lay alagad malabog ang guidelines para sa pag-implementar ka ini. Ultimong bareta sa lado nasyonal, pinirmahan na kan Department of Trade and Industry ang implementing rules and regulations kang one-time product na maging lay sa Pilipinas. O kaya one-time, one product na naging lay na sa Pilipinas. Obheto kaini na mas matawan ng prioridad ang mga produkto sa kada munisipyo asin syudad sa nasyon. Sigun kay DTI Secretary Alfredo Pascual, matao ini nindalam para mapatalubo ang mga industriya, pangenot na pigtututukan ang mga produkto kan kada lokal na gobyerno. Dagdag pa ni Pascual, mapatibay man ka nasabing lay ang mga pagsuporta sa mga medium and small enterprises asin mas mamimibidan ang pig-orgulyo na produkto bako sa nasa Pilipinas maging sa international market. Bareta sa ibang nasyon, gadan ana sa 34 katao sa ginibong airstrike kang Russia sa nasyon kang Syria. Sigun kay Russian Rear Admiral Vladimir Kulit, ang mga rebelde ang nag-atake sa gobyerno kan Syria ang target kan sa indang airstrike. Matapos ang pag-atake, tulos man na naghali ang mga fighter jets kang Russia sa Syria. Sa lado kan sports, padagos ang pamamayagpag kan Houston Rockets matapos kaining patumbahon ang 2023 NBA champion Denver Nuggets. Nagtapos ang laban kan dua sa skor na 107 kontra 104 pabor sa Rockets. Dahil sa kapangganahan kapot na ini kakaini ang kartang sa stress
na masalangkaw pa kaysa sa mga NBA teams na may mga stars arog kan LA Lakers asin Golden State Warriors. Nangenot sa opensa kan Rockets si Fred VanVleet na may ambag na 26 puntos mantang 8 rebounds. Naman ang kontribusyon kan sentro na si Alperen Sengun. Sa girarayma na nagpahiling ning triple-double si Nikolai Kojic sa sayang 36 puntos, 21 rebounds asin 11 assist sa pagkadaog kang Nuggets. Double-double naman ang naitao ni Michael Porter Jr. sa sayang 25 puntos asin 10 rebounds. Sa pangarampo ka nagsururat kan informasyon sa pamamayon ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Angel Mustaza, Mega Force Patrol, Tatanems Flora sa Technical Control, sa IT si Jerome Martinez. Ako man po ang sa indong naging tagapagbareta si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon.